háganmelo saber en los comentarios, plebes, en la interacción en los videos. Y a ver qué les parece, plebes. La neta tan. Pero mi amigo, ¿por qué está tan triste? Esta fue la primera canción que nos aventamos, plebes, con el compa perrón, plebes. La neta algo bien. Como me vayan comentándome allí cuál les pareció que se escucha más perro. Pero si me miran, plebes, la neta tienen un estado bien chingón, plebes, donde los hombres que nacen allí, la mayoría tienen unos pinches huevotes, plebes, y mi respeto. Yo sé que saben por qué lo digo. No soy mucho de meterme en política. Alexis o Panchito y Flores mi apellido. Si me preguntan cuándo dejaré de ser feliz, solo los miro que fue lo que les caló. Y estos son corridos. ¿Qué tal, chavalada? Bienvenidos a un nuevo video, plebes. Plebes, la neta, ¿cómo han estado? ¿Cómo lo han pasado? Muchas gracias por el apoyo. La neta, tenía un rato ausente, plebes. Ya tenemos más de 7 días que no le subimos un video. Nunca me tardo tanto, plebes. Pero pues ya saben cómo corre el agua aquí donde andamos, plebes. No hay mucho que grabar, no hay mucha chance que grabar. Y pues para no aburrirlo, plebes, ¿para qué? ¿Para qué? La vamos a hacer de emoción. De este... Hace poquito, plebes, unos días fui a grabar unos videos con mi compa Víctor Alcalá, plebes, donde compré un bajo y me ando medio enseñando, plebes. La neta estoy medio pendejo, no creen que le entiendo mucho, pero me ando medio enseñando. La neta me gustó, me entonó, ya les había poquito la guitarra. Y pues que es casi lo mismo, ¿no? Quiero compartir estos videos, plebes, esperando su apoyo, su atención, su comentario, plebes, y que ojalá les guste, plebes. Por ahí los subimos también a la página de mi compa Víctor. Pero pues tengo mucho que no le subo nada, pues aquí le voy a dejar los videos completos, ¿no? Si les gusta, háganmelo saber en los comentarios, plebes, en la interacción en los videos. Y a ver qué les parece, plebes. La neta, está algo bien. Como les digo, apenas me ando enseñando, ando medio sietón, medio intumidón. Pero tan perros, plebes, la neta. Se escucha bien, pienso yo. Ahí los que sean músicos, pues dejen su crítica constructiva, plebes, ahí a ver cómo se escucha. A ver si le seguimos grabando videos con mi compa Víctor Alcalá. Y pues hay que darle para adelante, plebe. Para no afadarlos tanto, pues oírles cosas productivas, cosas bonitas. Aquí les dejo este video. Ojalá les guste y sea de su agrado. Saludotes, ánimo. No olviden dejar su like y su comentario. ¿Qué tal mi gente? ¿Cómo están? Aquí las vamos a complacer con el chubasco. Ya estamos calando el bajito este. A ver cómo nos suena ahora. Mi amigo, ¿por qué está tan triste?
Pero mi amigo, ¿por qué está tan triste? Esta fue la primera canción que nos aventamos, play, con el compa 43. Quiero que me comenten qué les pareció, cómo se escuchó. La neta, yo llegué medio pendejón a tocar. Cuando recién llegué con el compa Víctor, dije, la neta, no vamos a valer verga, no vamos a sacar una canción, ni media canción siquiera, play, pero al parecer pienso yo que se escucha más o menos. Déjenme ustedes en sus comentarios cómo se escucha. ¿Y qué les pareció, plebe? Y vámonos con la segunda canción. Fueron tres canciones, vamos para que escuchen la segunda, plebe. Ánimo. Bajo unos lentes oscuros va ocultando su mirada. Camina poco a poquito, casi nunca se resbala y como sabe lo que habla. Poco se enreda en Hay 18 cicatrices de balazos en su cuerpo. Ya casi perdía la vida allá en el arroyo seco, pero contento con plomo. Y arriba el mando al infierno. Con sus manos ya sin fuerza y se acercaba la muerte. A una cayó yo supe y subió, tiró con los dientes, con fuerza jaló el gatillo. Y al enemigo dio muerte. Le dicen el comandante Don Juano, también viejito. Anda, cuida, don Chapito, que se escapó del presidio, le tiene cariño el jefe. Lo conoce desde niño. Cuenta con mil atenciones, eso agradece.
El comandante, plebe, el segundo corridón que nos aventamos, la neta también me gustó mucho, me medio equivoqué ahí en dos, tres ocasiones, pero no se nota tanto, plebe. Más bien ya cuando está uno con dos, tres resonas ni se siente. Me gustó mucho como se escucha, plebe, como que ahí como que le meto más adornos y se oye más perrón, plebe. La neta algo bien. Como me vayan comentándome allí cuál les pareció que se escucha más perro. Yo la neta siento que la que sí después de esta toma fue la que salió mejor. Así que vámonos para que vayan a escucharla, plebe. Sigan viéndolo. Bueno, pues, ¿qué tal, mi gente? Seguimos aquí en la ensayadita. Ya no vamos a entrar. Tres vueltas se llama. Bueno, la canción, ¿verdad? Sí, la canción. Bueno. Ahora, pues ya hay como vamos a cambiar ella. Te das de vueltas y te enredas más y más. Las veces que me abandones, esas mismas volverán. Podrás darle vuelta al mundo y gritar lo que hay en ti. El corazón que tienes me lo guardarás a mí. Somos ramas iguales de la misma enredadera. Y aunque te seque la mata, serás mía hasta que te mueras. Pensaste en cambiar de vida y gozar de un nuevo amor. Pero más que suerte, otra vez te tengo yo. Somos ramas iguales de la misma enredadera. Aunque te seque la mata, serás mía hasta que te mueras. Como le dije al compa Víctor, conmigo te da tres vueltas, plebe. La neta yo no lo decía con albur ni con cizaña de nada. Mi compa Víctor la agarró por doble sentido, pero esta fue la tercera canción que nos aventamos. También salió bien chingona, fue la que me gustó más. No, ustedes no sé cómo les haya parecido. Déjenme en sus comentarios qué canciones les gustaría que grabáramos. Y alguna recomendación que me den ahorita que me andan enseñando al bajo, la neta. Yo sé que hay muchos pendejos que ni saben tocarlo y va a sacar la garra, pero yo me siento cómodo, me siento a gusto haciendo lo que me gusta. Y pues de eso se trata la vida, plebe,
de buscar la comodidad, de buscar lo que te guste a ti. Como luego dicen, cuando te haces un trabajo que te gusta, jamás se va a trabajar en la vida porque estás haciendo algo que te agrada, algo que te complace hacerlo. Por eso hay que buscar la comodidad, plebe. A mí la neta me sacan a veces mucho la garra de que, este plebe no trabaja, este plebe no de este. Pero la neta, plebe, hay que buscar la comodidad, hay que buscar lo de, pues, estar a gusto uno, ¿no? De estar trabajando a gusto y haciendo lo que te guste y si te van a pagar por hacer lo que te gusta, tal puro vergazo, plebe, de eso se trata. Siempre y cuando pues no dañemos a terceras personas, ¿no? Y pues así quedó este video, plebe, ojalá les haya gustado. De quiero mandarle un abrazo, plebe, y un saludo a toda la gente que nos mira, plebe, especialmente a la de Michoacán, plebe. La neta, si tengo, no sé si me mire gente para allá, pero si me miran, plebe, la neta tienen un estado bien chingón, plebe, donde los hombres que nacen allí, la mayoría tienen unos pinches huevotes, plebe, y mi respeto. Yo sé que saben por qué los digo. No soy mucho de meterme en política ni hablar de política, plebe, pero como que eso del señor Carlos, que en paz descanse, me conmovió macizo, plebe. No sé mucho hablar de polémicas ni de cosas que ni de lucrar con ese tipo de cosas, plebe, pero es algo que me conmovió macizo. Por eso dejo el comentario al último, porque sé que mucha gente no se queda a ver el video hasta el final. La que verdaderamente le importa tus videos y te sigue es la que se queda a ver. Así que si usted es de Michoacán, mi compa, o señora, lo que me esté viendo, les mando un abrazo y mi respeto, especialmente si son del municipio de Uruapan. La neta que mi respeto y tiene unos huevotes la gente para allá, plebes. Así que puro para adelante, plebes. Es lo que nos toca, así es la vida a veces. Y hay que remangarle para adelante. Yo sé que a lo mejor mucha gente va a decir, tú de qué hablas, pues lo que tú haces. Bueno, pues hacía, porque ahorita ya ni siempre ni nada. No es lo que tiene afectado a México. La neta, yo pienso que eso no tiene nada que ver, pues, porque yo siempre, de hecho, hace días me comentó un vato en una historia que subí de lo mismo, pues subí al señor a la historia de Instagram. Y me comentó que lo que yo hacía también afectaba a México y contribuía a cómo estaba. Pero pues yo opino que no, pues, porque yo pienso que la venta de marihuana es como si se regulara y se trabajara, pudiera ser como si vendieras un 6 de cerveza, como si vendieras una cajetilla de cigarro, es lo mismo, afecta, ¿verdad? Pero se pudiera regular, pues no hubiera inconveniente por eso. Así que pues yo pienso que eso que hacemos nosotros no tiene nada que ver, a lo mejor nos ven con los videos con las armitas por ahí y así, pero pues no, nunca, gracias a Dios, nunca le hemos hecho daño a nadie ni intimidado a nadie con ella, ¿verdad? Mi respeto, la verdad, es un estilo de vida muy bonito que se vive en la sierra y pues es algo, es una costumbre, una tradición a lo mejor y no se afecta o daña a la gente. No se hace ni apología porque, por ejemplo, aquí en la ciudad uno no las navega. Es meramente donde se puede, meramente en los ranchos, en la sierra, que es como una cultura que tiene uno ya. A lo mejor van a decir uno qué cultura tan más pendeja, pero pues no, la verdad no. Ojalá les tocara vivirla y conocerla y saber más de ella. Y pues la verdad no tiene nada que ver eso. Así que saludote, gente, mi respeto, la verdad. Pues hay que darle para adelante hasta donde tope, hasta donde Dios quiera, pues. Saludote, bendiciones, que andamos al 100 ánimo, hay que echarle ganas por para adelante.